Malawi Today. Ndipo ndine Ben Mapirang mabuyamba naye mitu yake. Odwala ena pa chipatala chachikulu cha Kamuzu akugonekedwa pansi chifukwa chosowa malo ogona. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika watsogolera Malawi pokondwerera tsiku la anakubala. Monga zina, bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHHR lapempha boma kuchilimika pokazikitsa ofesi komanso kampani zake m'magawo onse a dziko lino. Tili ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Chipatala chachikulu cha Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe chati chikuvutika ndi kuchuluka kwa anthu amene akugoneka pa chipatalachi potengera ndi malo ogonapo amene iwo ali nawo. Izi zikuchititsa kuti odwala ena azigona pansi kamba kosowa malo ogona. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa chipatalachi a Dr. Enoch Ludzu lachiwiri anadandaula kuti vutolo ndi lalikulu kwambiri ndipo chipatalachi chikufunika thandizo mwamsanga. Iwo ananena kuti izi zikuchitika kwambiri kamba kakuti akulandira odwala ochuluka komanso nthawi zina amasowa zipangizo zoyenerera. I feel Kamuzu Central Hospital many by design chipatalachi chili ndi mabedi omakwana 817 koma pa tsiku lina lilonse timakhala mapatient amene akugonekedwa opitilira 1000 ndipo mapatient amenewa ndi kuti amakhala akufunika alandira zithandizo zosiyanasiyana, mankhwala mkati muti mwanzemu komanso ayezedwe zosiyanasiyana kutengera ku x-ray kulabu kumene anthu amene apatsidwe chakudya. Ndiye ndi budget yayikulu kwambiri imene imayenera kuti ilowe kuti ntchito zimene ziyende bwino. Titha kunena kuti timayesetsa kuti ntchito zichitike koma pali zina zimene timaperewedwa ifo kuti funding yathu singakwanire kupanga chilichonse mmene tingafuna. Poyankhulapo omenyera ufulu wa zaumoyo Amaziko Matemba ati zimene zikuchitika pa chipatala chachikulu cha Kamuzu Central sizikuchitika kokhako chifukwa zipatala zambiri mdziko muno zili ndi mavuto onga omwewa. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika watsogolera Malawi pokondwerera tsiku la anakubala limene limakumbukiridwa pa 15 Oktoba chaka chilichonse. Mukalata imene ofesi ya mtsogoleri ndi nduna yatulutsa Mutharika ati amayi ndi maziko akulu pa ntchito yokonza tsogolo la dziko lino. Pakadali pano mabungwe ndi anthu osiyanasiyana atengerapo mwayi pa chiuthichi pochita ntchito zachifundo zosiyanasiyana. Laiwerini Mpasa ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe wawerenga ndi Eric Msikiti. Pa 15 Oktoba chaka chilichonse Amalawi amakhala akukondwerera tsiku la anakubala. Ilitu ndi limodzi mwa masiku atchuthi ofunikira kwambiri mdziko muno kamba kuti Amalawi amakhala akulemekeza ntchito imene amayi amagwira. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika naye anatengapo nthawi poyamikira amayi. Mukalata imene atulutsa Mutharika ati akuzindikira udindo waukulu umene amayi kudzera mu chikondi chawo ali nawo patsogolo la dziko lino. Mabungwe ndi anthu osiyanasiyana atengeraponso mwayi pa chutichi pochita ntchito zachifundo. Mwachitsanzo mamembala a nthambi ya Emmanuel TV Partners Malawi apereka mphatso kwa amayi achikulire okhala m'madera ozungulira township ya Chilobwe mu mzinda wa Blantyre. A Gloria Likupe ndi mmodzi wa akuluakulu a gululi. Kuchilobwe kuno ndi kumodzi kumene tinapeza kunena kuti tiyendereko anzathu awa amene ali achikulire azimayi ndi azibambo. Takonda kwambiri chifukwa kuti titapanga limodzi wina ndi mnzake tinapezeka kuti tinasonkha ndalama zosachepera 1.5 million zomwe tagulira magroceries zosiyanasiyana ndi zitenge za Mother's Day. Tinachiona kuti nchofunikira kupanga zimenezo chifukwa pala anthu ena amene ali m'midzi mwathumu koma alibe wina aliyense kuti mwina afikire kuwapatsa kena kalikonse kangatero. Ndi nthawi ino amene
anachitika mwaya amene mulungu anatitsogolera kuti wayendere ndi azimayi aku Chirobwe a Eldad. Poyikirapo ndemanga mkulu wa Golden Ages Against Insecurities Fiona Tambula wayamikira Emmanuel TV Partners kamba kathandizoli. Ndaona ukulu wa mulungu chifukwa ndikukhanda anthu ambiri amene akuvutika Mozambique. Ndi ababa ndiro ziyoti anthu ande kuti zawo ziyenda masiku la lero. Mavuto amene amakumana nawo kwambiri ndi nkhani ya chakudya kunjala. Ndeno ndi anthu akuluakulu sangathemuna kupita kumakapanga maganyu. Ena alibeso nyumba oti amakhala movutika, ena timachita kuwalipira ndife nyumba. Ndi ikapana nthawi ngati iyo kuti pabwera ina ake kuti akuwathandiza ife timamva bwino timaona mkulu wa mulungu. Mboma la Thyolo wachinyamata odziwika bwino pa nkhani za malonda wochokera ku Blantyre Pirilani Jumbe waperekanso katundu wa ndalama zokwana 5 million kwacha kwa amayi ndi anthu achikulire 300 ochokera m'midzi 14 pansi pa mfumu yaikulu Nanseta. Lero kuli function imene inakonzera anakubala makapo agulira nsalu ngati mbali ya ufa kuti pasiku lawo kuwalemekeza maso kuwanyadira kuti anatibereka ndino wathokoza takonzera mphaso ya nsalu. Mmodzi wa omwe alandira thandizoli ndi mayi Zioneka Chere ochokera mmudzi mwa Tchale. Tine ndikuthokoza chimene tikasowa ine lero anyamata achitani achikonza sinayembekezere kuti ine ndizalandira mphaso yotere koma ambuye mulungu ndi nyamata amene wakwira mwayi kuzera kwa ine. Thandizo limene amayi alandira pa tsikuli ndi kuphatikizapo zitenje za anakubala ndi ufa. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda wati mkumano wa magulu atsogoleri akale amabungwe a SADC omwe unachitikira ku Nairobi mdziko la Kenya unali wopambana. Banda ayankhula izi lachitatu pa bwalo la ndege la Kamuzu International pofika mdziko muno. Mwazina iwati atsogoleri amabungwewa akambirana za mmene angagwirire ntchito limodzi popititsa patsogolo bata ndi mtendere muno mu Africa. Banda afuniranso amayi onse mdziko muno tsiku la anakubala lopambana. Lawo zimapezeka kuti pachitika vuto tipezana konkucha ena kuthamangira kwena kuthamangira wasting resources. Ino ndi nthawi yoyamba imene mabungwe awiri wanakakhala pamodzi nkukambirana kuona kuti kodi palibe zina zimene tingaphatikizane, kodi inu mukukumana ndi zotani ife tikukumana ndi zotani, kodi ndi ziti zimene tingakambirane zosonyeza kuti tikhoza kuyenda chitsogolo limodzi. Nkupezeka ma incident in the past ndikumakambirana mmene anayendesera anthu mukangati a Uganda anachita share amene anachitira deal ndi the Lord Resistant Army kapena ku Rwanda mmene anachitira deal ndi nkhani ya genocide, but particularly the methods amene our own original bread muno mu Africa ma solution amene tingapeze monga ngati Rwanda ili ndi ijamati gachaga mukakhala kuti mukuachita anthu ambiri maomwe kuti anthu ambiri azingodikira milandu kodi ifeyo ku ma tradition athu kulibe njira zina zimene tingapange timagawana ma experience otero aja. Mukumvera nkhani mwatsatanetsatane kukufikani kuchokera kuno ku Wireless ya Times. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayata apempha boma kuchilimika pokhazikitsa ofesi komanso kampani zake m'magawo onse a dziko lino monga mwa lonjezo lake. Kayata ayamikira mtsogoleri wa dziko lino pokwaniritsa lonjezo losuntha ofesi zake kubwerera ku Blantyre ndi Zomba, koma ati iwo akuona kuti ganizoli ndilandale. Daniel Zimba akufotokoza. Lachiwiri sabata ino mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika adalamula kuti ofesi za MACRA, MEC komanso Malawi Housing Corporation zibwerere ku Blantyre ndipo ofesi za Malawi Prison Services zibwererenso ku Zomba kumene zidali kale. Mutharika adalengeza izi kutsatira lonjezo komanso mfundo zawo pa ndale zimene adauza anthu pa nthawi ya zokopa anthu. Koma Michael Kayata ati ganizo losamutsa ofesi za boma kuchoka malo ena kupita malo ena silofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino, koma m'malo mwake boma lizichilimika pomanga ndi kukhazikitsa ofesi ndi kampani zake madera onse a dziko lino. Pali
zinthu zambiri zimene tikuyenera kuyang'anira. Chinthu choyambirira kuti kodi tikusolva vuto lanji po samusasomwe opesiwa kupita ku Blantyre, komanso ngati akukamba zoti akufuna apulumutse ndalama, kuti ndalama zingati zimene akufuna apulumutse. Koma kwa ifeyo tikuona ngati mu South Africa kwambiri dziko lathu panopa lili pa mavuto azaoneni, koma popeza kuti mwina nkhani za ndale kufuna kuti mwina akwanitse zimene adalonjeza. Ndipo yemwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno Alake Mbewe agwirizana ndi zimene anena akayiyatsa, ndipo apempha boma kukwaniritsanso mfundo zake zokhazikitsa ntchito zachitukuko m'madera onse a dziko lino mosakondera. Taonato mtsogoleri akukwanirisa masomphenya ndi zimene amalonjeza anthu. Ngakhale ganizo liliri labwino lochokera mu mfundo zawo zachipani, mwina akadakhoza kuyamba aunika kaye zinthu ziwiri olo zitatu. Choyambirira kuti kodi ndi ganizo labwino kungosamusiratu padakali pano atangolowa kumene potengera kuti tikuvutika pa nkhani ya zachuma, anthu aso akuyenera akakhazikike. Inde miyezi itatu ndiyokwanira, komano mwina pempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aganizirenso kuti maofisi ngati amenewa akwanire dziko lonse kugawa chitukuko mosayang'ana nkhope kumpoto saganizireko. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera mu ulamuliro wawo ndiwo adasamutsa ofesi za MEC, MACRA, Malawi Housing Corporation ndi Malawi Prison Services kupita ku Lilongwe. wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto Ajapi Mhango wapempha aphungu omwe adayima pawokha ndi kupambana chisankho chapitachi kuti alowe chipani cha Democratic Progressive. Iwo akuti anthu ambiri ku chigawo cha kumpoto adavotera DPP. Amhango kenako achenjeza atsogoleri ena achipanichi kuti asamakanise anthu ena kulowa chipanichi. Kuchokera ku Mzuzu nayo Sam Kalimira. Amhango amayankhula izi ku Mzuzu pomwe amalandira phungu wa nyumba malamulo dera pakati mboma la Chitipa a Fiskani Nyondo, omwe iwo ndi ena makhansala atatu kuchokera mbomali adapambana poyima pawokha. Amhango anena kuti ndale zimatengera kuchuluka kwa anthu omwe akutsatira chipani, ndipo anena kuti chipani cha DPP chikufuna be aphungu komanso makhansala ochuluka omwe angathandizire apita Mutharika kutukula dzikoli. Amana akunena kuti ife takonda Profesa Peter Mutharika kuti alamulire dziko lino. Kopita kulamulira dziko lino alamulire ndi Nyamata Nyondo amene kwawoko anema payeka. Ndio uthenga umene amana akupereka. Inde munali ni mwana kumfata kuti mwana amene akatupikira anga kutupikira bwana apita Mutharika ndi Nyondo. Poyankhula atangowalandira Anyondo anena kuti iwowa alowa DPP chifukwa chakuti akukhulupirira kuti chipanichi chili ndi fundo zakuya zachitukuko. Anyondo analonjeza kunena kuti agwira ntchito pamodzi ndi makhansala pothandiza boma la DPP ndi Mutharika kuti likwaniritse maloto ake. Awa anali ndi president, anali ndi candidate ngati MP, koma anthu amavotera president ndikavoteranso MP ndi atilumikizitsa. Chomwe anthu akufuna achitipa sento ndi chitukuko chimene ife patokha ngati MP kapena ngati makhansalazi sitingakwanitse. Zikufunikanso mphamvu ya mbali ya chipani cholamula kuti tikwaniritse. Pakadali pano gavanala wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto Christopher Mzomera Ngwera akuti chipanichi chilandirabe aphungu ochuluka omwe akufuna kulowa kuphatikizirapo andale ena akuluakulu. Mukaona kufulumira kuzajoyina chipani cha DPP zitsimikizitse kuti anthuwa ndi a DPP kale, ndipo akufuna kuti akamapita ku nyumba ya malamulo iwowa akakhale mu banja la DPP. Kulowa mchipani cha DPP kwa Nyondo kutanthauza kuti chiwerengero cha aphungu a DPP chafika pa 7 ku chigawo cha kumpoto. Akuluakulu oyendetsa sukulu ya sekondari ya Chipasula ku Lilongwe ati ndikofunika kuti boma komanso magulu okhudzidwa pa nkhani ya maphunziro alowererepo pa vuto lakuchepa kwa zipinda zophunzirira pa sukuluyi. Wapampando wa board yoyendetsa sukuluyi Alfred Butawo anena izi pomwambo opereka mphoto kwa aphunzitsi komanso ophunzira amene adachita bwino pa mayeso a JCE komanso MSCE pa sukuluyi chaka chino. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Aphunzitsi pafupi 40 amene adakonzetsa bwino ophunzira pa mayeso a JCE komanso MSCE alandira mphatso ya ndalama zapakatikati pa 1,500 kwacha ndi 312,000 kwacha, pamene ophunzira 17 amene adakonza bwino pa mayeso a JCE komanso omwe adakonza pakati pa point 10 ndi 13
pamayeso a MSCE alandira mphatso ya ndalama zapakati pa 20,000 kwacha ndi 80,000 kwacha aliyense. Poyankhulapo mwambo wopereka mphatsozi pa sukuluyi, wapampando wa bodi yoyendetsa sukuluyi Alfred Burawo anati ngakhale sukuluyi kuchita bwino pamayeso a dziko lonse ikukumana ndi vuto lakusowa kwa zipinda zokwanira zophunziramo. Burawo anati sukuluyi imene ndi ophunzira oposa 1,000 ndipo ili ndi zipinda zophunziramo zisanu ndi ziwiri ikufunika zipinda ziwiri zowonjezera zoyimira kalasi zatsopano zinayi. Malinga ndi Burawo, makolo ophunzira pa sukuluyi adakwanitsa kumanga kalasi ziwiri zimene zikugwiritsidwa ntchito, ndipo ntchito yomanga kalasi zina ziwiri sidathe. Titakhala pansi ndi makolo tinagwirizana kunena kuti sitingayeserepo kumanga mabloko ena mogwiritsa ntchito m'matumba mwathu. Ndiye malingana ndi kumvetsetsana ndi makolo tinayamba chaka chatha tinapanga bloko imodzi imene tinamaliza, and titatha imeneyonso tinaona kuti ndi chanzeru situ kukwanitsa nkhani ya space sili bwinobwino, tinaona ndi chanzerube kuti tipezenso tiyambe ina. Ndiye tinayambanso project ina pakali panopo malata takhoma, koma zina ndi zina sitinamalizitse. Mmodzi wa akuluakulu amaphunzira kumadzulo kwa chigawo chapakati a Christopher Tsogolani anati boma ndilodzipereka kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro msukulu za chigawochi. Vision mogwirizana ndi ministry headquarters tikuyesetsa kuti titero posachedwa apa panagawidwa mabuku through Eagles project imene kutithandiza kwambiri ndi mabuku anatha kugawidwa ma secondary school. Mmodzi wa ophunzira pa sukuluyi amene akhoza mapointi 10 pamayeso a MSCE Betha Flaxon anayankhula motere. Ndandilimbikitsa kwambiri monga mmene ndamvera kuti ulendo ukanalipo ndipo sindikufunika ndisire pompa like kuti apa topita ku university kufunika zoti ndikalimbikireso posa amenepo. Sukuluyi idayamba kupereka mphatso kwa aphunzitsi komanso ophunzira ochita bwino zaka zisanu ndi ziwiri zapitazo. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lati milingo ndiyofunikira kwambiri pokwaniritsa ndondomeko zachitukuko za Sustainable Development Goals SDGs komanso potukula umoyo wa Malawi. Mkulu wa Malawi Bureau of Standards Professor Bernard Tole wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa tsiku lokumbukira za milingo pa dziko lonse lapansi limene limachitika pa 14 October. Atole ati mutu wa chaka chino walunjika pa ndondomeko 17 muma SDGs imene ikulimbikitsa kufunika kochitika maubale kufuna kukwaniritsa zolinga za ma SDGs onse. Iwati nkhani za milingo zikukhuza mbali zonse za ma SDGs. Atole akufotokoza. Kunali kufunika kwambiri kuti tikumbukire tsiku limeneli lokumbukira ma standards pa dziko lonse lapansi. Timalikumbukira pa 14 October chaka chiliyonse. Kufunikira kwake nkuti kuno ku Malawi monga dziko lina lililonse pamene tikupereka ma services kapena zinthu zimene anthu amagwiritsa ntchito kapena kudya ziyenera kukhala ndi milingo yabwino. Milingo imatithandiza kuteteza miyoyo yathu kuti tikhale aukhondo komanso athanzi. Koma imatitetezanso ku ngozi zina zimatha kuchitika chifukwa choti sitinatsatire kagwiritsidwe ntchito ka chinthu. Ma standards amatiwuzanso zonsezo. Pamwambowu MBS inapereka mphotho kwa amene akuchita bwino polimbikitsa nkhani za milingo ndipo sukulu ya ukachenjede ya Luwana inalandira nawo mphatso. Professor Kingsley Masamba ndi amene analandira mphotoyi m'malo mwa Luwana. Ife ndokondwa kwambiri chifukwa chimodzi chimene timayeneranso kuchita kupatula kuphunzitsa ndi kutumikiranso Malawi njira zosiyanasiyana. So ife ndokondwera chifukwa choti talandira mphatso imeneyi chifukwa cha zimene timapanga kukhala nawo agulu limodzi lopanga miyezo yosiyanasiyana. Ifeyo ngati sukulu mumadziwa kuti timakhalanso ni ntchito yophunzitsa anthu osiyanasiyana. Mukudziwa miyezo yambiri
imakhala ndi zinthu zoti imasuliridwe. So ncho ntchito yathu timakhala tikuphunzitsa anthu kuti ayimvesese choncho kuthandiziranso bungwe limeneli la Malawi Bureau of Standards kuti anthu zisatira miyezo. Bungwe la Malawi Health Equity Network lati mdziko la Malawi likuyenera kuchilimika pa ntchito yolimbikitsa khalidwe losamba m'manja. Mkulu wa bungweli George Jobe anayankhula izi pamene dziko la Malawi latenga nawo mbali pokumbukira tsiku losamba m'manja pa dziko lonse lapansi. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi Jobe, kusamba m'manja ndi sopo ndi njira imodzi yofunikira kwambiri kuti anthu azitsatira pofuna kupewa matenda komanso kupulumutsa miyoyo ya anthu. Iwo ati bungwe lawo likupempha mabungwe osiyanasiyana kuti aonetsetse kuti akuyikapo chidwi pa ntchito ya madzi, ukhondo komanso kumanga zinthu zimene zingateteze anthu ku matenda osiyanasiyana. Mutu wa chaka chino ukukumbutsa wina aliyense kuyambira ana ang'onoang'ono ngakhala akuluakulu okonza malamulo amaofesi othandiza kuti aliyense angathe kugwira ntchito ya ukatswiri, ntchito yaikulu kwambiri yolimbikitsa kusamba m'manja zimene zimalimbikitsa moyo wabwino komanso kuteteza miyoyo ya anthu. Tsiku losamba m'manja amalikumbukira pa Oktoba 15 dziko lonse lapansi, ndipo tsikuli adaliyika ndi cholinga chofuna kukumbutsa anthu za ubwino wosamba m'manja ndi sopo nthawi zonse. Banki ya NBS yapereka ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha ku nyumba ya malamulo zothandizira nyumbayi pomwe ikuyembekezera phungu atsopano kuyamba ntchito yawo. Malinga ndi mkulu woona za malonda ku banki ya NBS Mayi Aida Chilumpha ati anachiona cha nzeru kamba ka ubale wabwino omwe ulipo pakati pa banki ndi nyumba ya malamulo. Chilumpha akufotokoza. Kuyambira 2022 takhati pa ubale ndi National Assembly kwathandizira anthu ogwira ntchito ku National Assembly kuti akhoza kufikira banki kupeza chithandizo njira zosiyanasiyana. So ulendo uno mmene anatipempha kuti tiathandize parliament akamabwera kuzayamba ntchito yawo ku zaka 5 zimene zikubwera, tinaona kuti tipitirize ubale umenewu. Ndipo mawu ake wachiwiri kwa kalaliki wa nyumba ya malamulo wa Joseph Manzi anati ndalamazi zitumikira magawo ochuluka. Ndizoona kupanga arrange training apena nene kuti orientation ya members amene angosankhidwa kumene ndi ntchito yaikulu and ndiofuna ndithu ndalama zochulukirapo. Pali zinthu zambiri members amene abwera apa pano pofunikano kuti no pali materials amene takonza akulira ndalama, pofunikano lunch ngomaliro, even venue kumene tapitawo tikapangira ku BICC ndi venue yofunaso ndalama. Ndi zinthu zambiri, list ndi ayitali ndikhoza fotokoza. Ngani zathu ndi zomwezi kumatisiyane nayinso mitu yake. Odwala ena pa chipata chachikulu cha Kamuzu akugonekedwa pansi chifukwa chosowa malo ogona. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika watsogolera Malawi pokondwerera tsiku la anakubala. Monkhani zina, bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lapempha boma kuchilimika pokazikitsa ofesi komanso kampani zake m'magawo onse mdziko lino. Muli ndine Ben Mapira, madzulo abwino. Mumamvera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku wireless ya Times. Nthawi yakwana. Mukumvera iyi ndi wireless ya Times, nthawi ndi 6:30. Ndikupaseni programu yotsatira, programu imeneyi ndi ya Solomon. Komanso ine nditsinzike chakutakalola tikupananso mawa. Mukhale ndi mzanga Mr. Mountain amene ndi Calvin Sean Kamude. Makoma nonse. Ine ndikufunsa mobwereza bwereza